Illuikkiorneq, filmiliornerup silarsua, assiliinermik nuannarisaqarneq, nerisassallu peqqinnartut uani sapaatip akunnerani Illerup aallakaatinneqartarnerani sammisatta ilagaat. Taakkulu maanna qeqqarlugit takutilerpagut. Illuikkiortarneq siullermik sammissavarput. Valdemari, illuikkiorneq oqarputit ilaat 90-ikkunni tiguartiffigilersimallugu. Taava qanoq kingorna qanoq iliorpit? Qanoq aallartippit? Tassa taamanili sananngilanga. Kisianni 2008-mi Norgemi 8-minngaanniit 13 najugaqarlatsiarnikuugatta. Taava tassani eqqaajallaataa naatsiiutsinnik sanagama. Tassa taanna aallarniutaavoq. Nammineq isumannik napparpara. Taava taassuma kingorna ukiut tulliit tassa soqutigaluttuinnarlugu taava qanoq sananeqartarnera taanna assut tassami paasiniartuaannarnikuuara, soorlu Avanersuarmi imaluunniit akiinermi sanariaatsiat sapinngisamik assigalugu sanarusuttuaannarlugu. Aa, sooruna tassami soqutigilersimaviuk illuikkiorneq? Imatut annerusumik eqqarsaatinniinnikuunngilaq aallartikkama soorlu Norgemiikkatta. Kisianni nalunngilarput soorunami maani uagut nunatsinni kuusinnerusumik soorlu najugaqartugut takornartaavoq nalunngikkaluarlugu ila illuikkami qanga najugaqartoqartarnikoq. Ima. Aap. Aallartinnialeravit oqarputit ila naatsiivissinni siulleq sanasimallugu. Arlaatigut assigiinngissuseqarpa naatsiivimmi suliarigakku taavalu massakkut tassami suliarisarnera? Suu, tassami taamani aallartikkama aput isugutappoq. Karsilioqqaarlunga, immeqqaarlunga, manngersaqqaarlunga, unnuiseqqaarlugit taakkua aputit sanasarpakka, taanna pisariulaartorujuuvoq. Akerlianik soorlu nunatsinni ila toqqaannartumik tigusinnaavugut pilattuinnarlugit. Aa, oqarputit tassa sila apeqqutaasarsimassooq ila taakkua naatsiivissinni imermik imerteqqaarlugit. Kisianni nunatsinniuna qanoq, sila qanoq ikkaangat ajortartoq, immaqa iluatsittartoq? Immaqa atukkat pitsaanerpaajusarput tassa issilluartillugu, taava aamma aput manngertoq anorimik katersuunnikoq, tassa taanna maluginialaarlugu ataavartumik itissusilik, tassa taanna pitsaanerpaajuvoq, soorlu tupinnanngitsumik soorunami Avanersuarmi nunavullu avannaarpiaani tassa taanna atugaanikuuvoq. Soorunami orpeqannginnamik ila taamaammat tassa periarfissatuarivaa ukiukkut taanna tassa najugarisarlugu. Aap. Taava ila silaannaq nalunngilarput allanngortuaannartoq. Arlaatigut maluginiarnikuuiuk ukiut ingerlanerini taakkunani aput allanngorartoq? Ukiut ilaanni aput tikinnerusarpoq immaqa arlaatigut maluginiarpiuk? Suu, tassami aput toqqaarnerani oktoberiminngaanniit ila tassa taanna allanngorarnerujussuaq taanna immaqa akulikinnerusutut oqaatigisinnaavara. Allaat soorlu Nuummi januaarimi siallertalernikuuvugut. Taamaammat utaqqisarpunga februar aallartilaarnerani nalinginnaasumik nunarput issittarami ila. Taamaammat tassani aallartikkajunnerusarpunga, tassami issinnera nalaarlugu. Yes, tassa massakkut ilanngutassiami takusaqalaassaagut, qanoruna illunnguusiortoqartartoq, ilanngutassiaq Valdemarip illuikkioriaasianut tunngasoq, takulaariartigu. Valdemar Geisleri illuikkiorniartilluni illuikkiorfissami aputeqarluartumiinnissaa manissimiinnissaalu pingaartittarpai. Tassa una illuinnguusiorfiga nuna aput, tassami toqqarnikuuara, aputeqarnikkaasorujuugami ima anorimik. Taamaammat taanna sanaffigiuaannarpara, immaqa 3-4 meterimik ititigivoq apuk taanna una sanaffigisartagara. Apulli ukiumiit ukiumut allanngorartarpoq. Ukiumiit ukiumut allanngoralaarpoq aput. Ilaanni tassa tummarlugu manngarittarpoq, tassa aallarteriaannaasarpunga. Kisianni soorlu assersuutigalugu ukioq manna nalunngilarput decembarimi siallerlunilu issilerlunilu taamaaleqattaarami, taamaammat aputit qalleq immaqa 30 centimeter missaani minnerpaamik piiaqqaarlugu qaavaniittoq. Taava anguara 50 centimeter missaani ataavartumik manngertoq. Taanna tassa piiaaffigalugu. Illuikkiorniarnerminilu nivaataq savik pilattuullu pingaarnertut atortorisarpai. Tassa siullermik taanna sanaffissara aputaajaarlugu sapinngisamik manikannersoq. Ima nivaatat soorunami pisarialerujuupput uani. Aqikkaangat aput. Taava soorunami piiaalluni pilattuutit atortarpakka. Taavalu aamma ukua inisiternerianni pilattuut savissuarlu tassa atugarivakka. Sapinngisaminillu Avanersuarmiut Akilinermiullu illuikkiortarnerat isumassarsiorfigisarpai. Tassa sapinngisamik qanga ila siuligut immaqa Avanersuarmiut Akilinermiullu sanariaasia imatut allanngornagu imminut malittumik sanasarpara qummut. Taamaallaat soorunami uku atortukka allaanerupput. Unalu illuikkiaq maani pinngortitamik kusanaqutaaginnarani aamma atorluarneqartarpoq. Amerlanertigut siniffissatut sanasarpakka. Assigiinngiiaarput una sanaara massakkut angineq inunnik tallimanik immaqa naammannguatsiarpoq. Taava aamma tassa issiavilersinnaasarpakka nerriviit tassa qanorluunniit sanasinnaavakka. Alliit anginerupput taava qummukaarnermi milliartorput taamatut. Illuikkiortarneralu ukiuni kingullerni nuannarineqalersimavoq. Illuikkiaanilu unnuisartut amerliartorput. Arlallit ilikkarpaat sukkasoorujussuarmik. Taava tassa oqarnittut sanagaangakku sinittarfinngorlugit, tassa soorlu siorna weekend tamaasa sinittoqarpoq. Ila aamma ulluinnarni tassa taamaallaat nalunaarunik. Tassa massakkut illuikkiornermi filmiliornermut ikaarsaarpugut. Pipaluk, maannakkut suliassavit tullia sunaasoruna? Amerlaqaaq. Kisianni uanga nammineq filmiliara, kisianni aamma immaqa ukiut marluk manuskriptiliorama. Taava ukioq manna 2020-mi ilanngukkama Imaginatiffimmi Screenwriting Talentsit ukioq ataaseq manuskriptiliorluta suleqatigaluta Canadarmiut, Hawaii'miut, Netflixi suleqatigalugit. Taava iluatsikkakku una manuskripti filmi tullianut assorujussuaq sananikuullugu, ila tassami ukioq ataaseq ikioqatigiilluta tamatta. Naammassivara. Kisianni suli ilaanni aamma malinnaluunngilaq. Imaat. Kisianni naammassivoq. Taava aamma produceriuteqarama Canadaminngaanneertut Red Marrow, Alethea Barrow, taanna sananikuugamiuk Angry Inuk producerigakku. Taava aamma Stacy Alluk, Jason Rileylu. Taamaammat massakkut tassa manuskripti naammassivara. Sumununa tunngasut taanna ukioq ataasersuaq allassimagit? Oqaluttuarilaarsinnaaviuk sunaanersoq? Jo, tassami filmi, qanoq, sådan periodefilm, ila tassa 90-ikkormiut taava ullumi tungaanut. Aa, 90-ikkunni ulloq manna tikillugu. Aa, kisianni maani Nuummi. Kisianni ila Islandimiippoq, ila Canadamiippoq. Kisianni tunngaveqarami soorlu kammalaatit marluk. Tassa perornikuullutik maani Nuummi 90-ikkunni taava aamma taakkua, qanoq. Kan ikke sige så meget endnu, ilumoortumik kisianni. Taava isiginnaarsinnaanngussavarput sukkut, Netflix oqarput suleqatigisimallugu. Ja, tassa imatut taanna manuskriptip tungaatigut. Kisianni soorunami maani nunatsiminngaanniit aamma tapersersornikuugamik, aamma maani filmiliortussaagatta taanna neriuppunga ukioq manna. Tassa corona apeqqutaavoq. Kisianni neriuppunga aprilimi, tassa oorit ilimagaa misilissavara, kisianni oorit tamarmik Canadamiittussaagamik taava maani atorlugit soorlu taamatut. Kisianni politikkiuvoq. Aa, kisianni nassuiaruminaappasippoq tusaasinnaavara. Ja, kisianni soorunami ilaat massakkut filmip tullia neriuppunga 2022 naammassissasoq. Pissanganaq. Mali, illit Qaqqat Alanngui filmiliornikuuvutit, Qaqqat Alanngui. Taava nummer to-at. Qanoruna atilik taama sumut killippa, naammassiliivikkunarpusi? Ja, naammassiliivipparput kiisami. Alanngut Killinganni taamatut ateqarpoq. Tassa ukiorparujussuit taanna suliariniarsarinikuuarput, imaluunniit suliarinikuuarput. Eqqaamavara manuskript siullerpaamik naammassisoq, version siulleq 2014-imili. Taava tassa taanna ila soorlu Pipa oqaatigisaa ukua aningaasanik ujarlerneq, suleqatissanik ujarlerneq tamakku tamaavisa nalunartorujussuusarami filmiliornerup silarsuani. Taamaakkami ilaannikkut, qanoq planlæggernikuugaluakkagut assigiinngitsut, eqqusoorsinnaasarput taavalu maattoqqissinnaasarlutik, uteqqittarsinnaallutik. Kisianni tassa taamani suliarivarput Alanngut Killinganni manuskriptia taavalu utaqqisitallalaariarlugu taava uterteqqinnikuuarput, taava ukiut kingulliit pingasuugunarpoq sulissutigiinnavinnikuuarput taanna massakkut naammassiniarnissaa. Aa. Eqqartorpallaalinnginnerni nipangersilaartariaqassavakka, tassa qilanaartuutigalugu massakkut taanna Qaqqat qanormaa. Alanngut Killinganni. Alanngut Killinganni takulaassavarput. Inuuteq. Taamani illuup eqqaani qivittut ivaaffigatsigit. Soormi uteqataanngitsutit. Tikkili. Naggami ilerfiarpara. Nipaannersuarli una kisimi. Aatsaaseq inersuaq taallermagu qisuariaraluarpunga angumerinngitsoorlugulu. Paagaluarpara artorparali. Saasavimmi timera kapoorpaat qutserlugu. Naggataani ilisimajunnaarsillugu. Toqullunga. Toquunga. Kujavartissaagullu tassa Qaqortumi assiliinermik soqutigisalik Niklas Isaksen assiliisaqattaaleruttortoq malinnaavigilaarparput. Assiliisaqattaarneq. Aamma assiliisaqattaarneq. Tassa 17-inik ukiullip Niklasip nuannarilluagaa. Qangarnisakulu assiit atortarnikuuakka. Assiit assileqattaaginnaavallugit anaanaga assileqattaarlugit. Assiit soqutiginikuuakka alliartorlugit. Niklasip meeraanerminiit assiliivik ataasiaannarnani tigusarsimavaa. Unalu assiliivik Niklasip Qaqortumi ukiut pingasunngulersut matuma siorna workshoppertoqarnerani videolaminik takutitsinermigut eqqorpaa. Eqqorikkulu ilinnialerpunga, massakkut ukiut pingasut ilinniareersimavunga assiliineq. Assiliivillu qanoq ilinniarneraa apeqqutigaara. Assileqattaaginnarlunga kammalaatikkallu assileqattaaginnarlugit taava YouTubekkut ilinniartarlunga. Taamatut ilinniarpunga. Assiliisartunik isiginnaasalluni nuannarisaanut aamma ilaavoq. Siullerpaamik YouTubekkut isiginnaartarnikuuakka assiliisartut. Pikkigillugit taamaakkusuttarlugit. Soorlu oorissarsiutigalugit. Kisianni Kalaallit Nunaat assiliinermut imaalaarami. Kikkulli assiliisartut nuannaartorinerai Niklasimut apeqqutigaara. Mark Frosing, Malik Kielsen, taava tuluit nunaanniit Peter Mikanernik, tassa taakku pikkigisakka. Assilisarpaat dramatiskerpasitsit soorlu, kamaapasitsit, ingasappasilaartut. Ja, oqaannaraanni soorlu filmini takusartakkapput qalipaatilersornerat taamatut pikkunarsarlugit tassa taama. Eqqigaanikuuara aamma taanna linse. Assiliinermik misilittaallualerami imminut assilineq aamma misilittagaanut ilaasimavoq. Unalu asseq ima nassuiarpaa. Narsamiillunga ikaartarfiup ataani uanga imminut assiligama. Stativ ikkeriarlugu. Ikaartarfiup ataaniikkama tonneleq. Tassunga imminut assiligama una atorlugu. Taava naseqqagama kiina ersinngivinnginnami taartumiillunga. Taava tununni qorsooqi tungiorpasittoq ima atisakkallu kisimi saqqummiinerlutik. Tassa taanna assilisara pikkunarnerpaangutsiarpoq imminut assillugu. Assiliisartunngorusullutik soqutiginnittut ima siunnersorumavai. Assiliit akisuallaartariaqanngilaq. Iluamik atorluaraanni soorlu makkuku mikinerit. Iluamik atorluaraanni kusanartukulummik assiliisinnaapput. Akisariaqanngilaq. Aamma imaat ilaasa akikitsuaraanni akinertarpaat. Linse immaqa apeqqutaaneruvoq assiliitiminngaanniit. Aamma mobiili atorneqaannarsinnaavoq kusanartukulummik assiliit. Uanga mobiilikkut assilisarnikuuakka kusanartukulummik. Una nassanngitsooraankku. Ida Kleist, illit ilisaritilaarniarpatsigit. Tassa saqqummersitseqqammerputit, ja, sikamik atserlutit tassa setsinngorlugu Sika. Soormi taava una Sika? Soormi taava una Sika? Tassa ilaqutakka tamarmik Sikamik taasarpaannga. Ida mellemnavnerivara. Sikkerninnguarmik ateqavikkama. Taava Sikkerninnguaq naalisarlugu Sika taama taatittarama. Taava ima bandiliulerluta eqqarsarnata Sika atortassavara. Taava logoliulerluta S atorlugu torraginajuleratsigu. Z misilikkatsigu iluatsilluni taava taamatut pinngorpoq. Aa. Erinniornermut taalliornermullu soqutiginninnerit qanoq pinngorpa? Immaqa soorlu allanneq nuannariuaannarnikuugakku, meeraallungalu. Taava aamma erinarsorneq. Taava soorlu siullermik taalliorujortarpunga erinnaqanngitsut. Taava kisianni Danmarkimi nuunnikuullunga, erinarsortalernikuullunga, Københavnimi ineqarlunga pattagiartaarnikuugama. Taava tassani taalliakka erinnalerniarsarisalernikuuakka. Taamani immaqa aallarterusarpoq. Aa. Taava saqqummersit Iluartatit suna imaqarpat tassami? Ataatsimik isigalugu. Immaqa ila assigiinngitsuugami pingasut. Siulleq allatut eqqarsarnikuugatta. Taanna akustiskiunerugami livemik indspilligaalluni qaninneruniassammat. Taava allamik misiliirusulerluta maannakkut soorlu elektroniskimik iseriartornerusugut. Bandeqatikkalu taanna soqutigigatsigu aamma pinnguarissallugit. Aap. Erniinnaq apersoreerukku tassa tusarnaartittussaavatsigit tuluttut. Illit taalliat erinniallu. Sooruna tuluttut taalliortarpit? Misigisimasarama kalaallisut qallunaatulluunniit taallioraangama qanillerujussuartartut oqaatsit ersarinnermik. Taava soorlu tuluttut oqaatsit tunuani toqqorsinnaanerugama. Kisianni aamma kalaallisut sapinngisamik taalliortarpunga. Nassataqartarpugut erinnanik taallianik kalaallisoortunik nipilersoraangatta. Aap. Taamatut erinnioraangavit taallioraangavit, suminngaanniit isumassarsiortarpit, arlaanninngaanniit isumassarsiortarsimaguit? Taalliakka tusaagaanni tusaaneqarsinnaavoq soorlu nuannerpallaanngitsut, tassami misigissusiminngaanniit takkuttuaannarput. Taava tassanngaanniit pinngoriartortarlutik. Aap. Taava tusagassarput Deep Oceanimik ateqarpoq. Taanna qanoq nassuiarsinnaaviuk, nassuiaatissaqarpa? Takorlooruminartittuaannarakku seqinnersumik apisoq. Silalu taamaakkaangat Ole Corneliussen oqaluttualiaa seqinnersumik apisoq. Eqqaajuaannarakku. Taannalu oqaluttualiaa seqinnersumik apigaangat. Inuup arlaat imminut pisarisimassooq, tassa imaappoq imminorsimalluni. Tassa taanna aallaavigaa. Floating, slowly drifting on ice cold water, cooled down to a scratch, a quiet diversity, hiding lifetime skies under the deep blue ocean. You see broken glaciers, hear your heart out, imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? How am I supposed to breathe? Imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? A beautiful place, a need for escape. On top of the mountains, it's hardest to be the survivor. They blame the night light, it's out of control. Through life on open water, we missed your sun, but insomnia takes us. Hear your heart out, imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? How am I supposed to breathe? Imagine me. Do you want it to snow? Aallakaatitsinerput timersornerup silarsuani aallarniuteqarfigissavarput. Nunatsinni arsaattunik TV-kkut toqqaannartumik qanga kingullermik takunerlusi eqqaamavisiuk? Ila qangamaa. Ajunalu isertippaa. Lars Erik Reimer marluliaqatiminut Nick Reimerimut tunniussaa. Aggustip aqqarngat 2019 assiluku inuppassuarnit isiginnaarneqarput. Taamanikkut naluarput ukioq ataaseq sinnerlugu arsaattunik toqqaannartumik aallakaatitanik takunngikkallartussanngorluta. Tassami corona pissutigalugu taamanili isikkamik arsaattunik toqqaannartumik nunatsinniit aallakaatitsisoqanngilaq. Uani Illorsuarmi timersortarfimmi, tassa Ilulissat Timersortarfianni, illup iluani arsaanneq KNI Cup aqagu tallimanngornermi aallartippat KNR TV-mi toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Kikkut ajugaanissaasa saniatigut pissanganartoq tassaavoq iligiit siornatigut toqqaannartumik aallakaatitsinermi takusimanngisagut takusussanngoratsigit. Tassami aatsaavik Qaanaarmiut futsalertartut takusussanngorpagut. Unammisaqattaarnerit aqagu tallimanngornermiit sapaatip ilanngullugu pisussaapput, unamminerillu tamarmik KNR TV-mi toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassallutik. Aap, suleqaterput Noah Mølgaard isikkamik arsaalluni unammiuaarnissanut aallakaatitseqataajartorluni Ilulissaniittoq toqqaannartumik maanna attaveqarfigissavarput. Noah, maannakkut sumiippit? Maanna nikorfaffigisannik takuneqarsinnaavoq una illorsuaq isersimaffigisarput ukiut ingerlaneranni timersornikkut pisoqarfiungaatsiartartoq. Tassami ajugaasuusartut aammalu ajugaasut tulliisa pinnattaarpassui maani ilisivimmi takussaapput. Manna isersimaffigisarput Ilulissat Timersortarfiat aqaguminngaanniit tassa pisoqarfiungaatsiartussaavoq. Inersuarmi maannakkut iserfigilikkatsinni futsalimi unammisaqattaarneq KNI Cup aqaguminngaanniit aallartissaaq aammalu alutornarluinnartunik takusussaavugut Qaanaarmiut timersoqatigiiffiat Qaanaaq Sportsklub tassani peqataasussaammat. Aajuna nikorfaqatigivara Dennis Nielsen Qaanaaq Sportsklubiminngaanneersoq. Aqagu unammisaqattaarnermi siullersaallusi unammissaasi nalunaaqutaq marlunniit, qanoq piareersimatigivisi? Holditut allitullu piareersimavugut, eqqarsartaatsikkullu piareersimalluarluta. Qanormita ippa unamminermi maanna Ilulissani peqataasussanngornersi? Soorunami nuannarivoq ilaasassanngorluta. Tassa. Maani Ilulissiarnissassi tungaanut qanoq piareersartigivisi? Saali ammarmalli piareersalerpugut inuusuttuaqqat ilagalugu, inuusuttuaqqat akulluartarmata inersimasuni. Tassa takusinnaasakka malillugit iligiit inuusungaatsiarpusi suli. Futsal illoqarfissinni Qaanaami qanormita nuannarineqartigiva? Assorujussuaq inuusuttuaqqani aamma meeqqanillu nuannarineqartorujuuvoq inersimasunillu utoqqasaani. Taava soorlu agguaqatigiilluta sapaatip akunnerani qanoq sungiusartigisarpisi? Uku inuusuttuaqqat eqqaagaanni sapaatip akunnerani sisamariarlutik sungiusartarput, uagut inersimasut sapaatip akunnerani marloriarput. Tassa siorna futsalimi GM-ertoqartussanngoraluarmat tanngunniupput taanna ilaanikuuvusi. Taamatut illoqarfinni allaneersunut unammiartortarnersi qanoq pissarsiffiusarpa? Assorujussuaq pissarsiffiusarpoq soorunalimi aamma novembarimi tikeraartoqaratta tassami nunani allani unammisartuneersuni aamma taanna iluaqutigivarput. Aamma tassa inuusuttuarartasi Upernavimmi aamma tassa tikeraatsiarnikuupput unammiartulaarlutik taamatut siunertaqalertarneq allamukaartussanngorluni qanormita sungiusarnermut kajumissaataatigisarpa? Assorujussuaq inuusuttuaqqanut kajumissaataavoq Upernavimmiinnitta kingorna amerlanerit aamma takkuttalerput. Maanna tassa nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerit ammaakkallarneqartussatut isikkoqarput. Qanoq ilissi piareersimatigissavisi kommunikkaartumik anguniuttoqartussaassannguatsiarmat? Aap. Asuk naluara taanna pissangagalaarpara aamma uanga. Naluara anguniunnerussanersoq una kommunikkaarluni. Tassa Aqagu aallartilerpusi siullersaallusi unammissallusi, qanoq unamminermut neriuuteqarpisi? Arsarluarnissatsinnut assorujussuaq neriorsoqatigiippugut uatsinnut. Oqaloqatigiilluarluta. Dennis Nielsen, Qaanaaq Sportsklubiminngaanneersoq, aqaguminngaanniit KNI Cupimi unammeqataalluarniarisi. Qujan. Qujanarsuaq. Niittoq qutsavigeriarlutigu eqqaasinnaavarput arsaatut aqagu nalunaaqutaq marlunut tanneq qulingiluani, tassa 13.45-miit KNR 2-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassammata. Suli timersornermiiginnarallassaagut, tassa sanngusaarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunneq maanna ingerlasoq nunatsinniit peqataaffigineqalerpoq. Tassa Nuno Chemnitz Berthelsen Nuummeersoq VM-eqataassammat unammiiffiusussamut Italiap avannaani illoqarfimmut Cortinamut apuuteqqammersoq Nuno oqaloqatigaarput. Tassa piareersimavunga, ullut marluk sungiusarnikuuvunga tamaani, ullumikkut aamma sungiusaqqittussaallunga. Taava unammiffissarput sivingasoorujussuuvoq, taava aamma manngertorujussuulluni. Taava manngertumik sivingasuumik sungiusarnikuuvunga. Piareersimalluarpunga. Qanoq neriuuteqarpit maanna VM-eqataanissanni? Tassa OL-imut anguniarnissannut punktit 105 ataanniarpakka. Kisianni taava aamma allanik chanceqartussaavunga. Kisianni tassa Cortina ima sisorartarfik kusanarnerpaat ilaanniippoq imaluunniit kusanarnerpaajuvoq, isikkivigiltorujussuuvoq. Taava nuannisarnissaq taavalu soorunami ima takutitsilluarnissaq qanoq sisorarlaqqitsigisinnaanersunga. Aap. Taassuma tungaanut piareersarniarneq qanoq issimava, tassa corona pissutigalugu unamminerparujussuit taamaateqarneqarnikuummata VM-ip tungaanut piareersarnerit qanoq ippa? Ja, tassa Norgemi najugaqarpunga. Taava Norgemi aputeqarpiarnikuunngilagut ukioq manna. Decembari tamaat sisorarpianngilanga. Taavalu corona pillugu aallarsinnaananga allamut ima sungiusariartorlunga. Taava corona pillugu nalunalaarsimavoq, kisianni iluatsilluarpara januaari tamaat sungiusarluartorujussuuvunga Trysilimi Norgemi. Taavalu massakkut tamaani ullut pingasut sungiusarluarpunga. Taava sungiusarsimassutsikkut timivit maanna sungiusarsimassusaa qanoq piareersimatigiva VM-ernissamut? Tassa piareersimavoq, aallaraangama qasulertarpoq timiga. Taava qasulaarnikuuvunga, kisianni qujanartumik massakkut piareersimavunga, qasuersaarluarsimavunga. Taava. Tassa VM-eqataanissannut toqqarpat sanngusaarneq slalomimik taaneqartartoq. Taannarpiaq kakkaffiginerpaagakku taanna toqqarpiuk? Aappi. Taavalu ukioq manna sungiusarpiarnikuunnata corona pillugu. Piarnikuunanga. Taava slalom uanga specialistiuffiginerugakku. Kisianni storslalomertarpunga aamma. Rosina, taakkua nerissat assigiinngitsorpassuit eqqartoriaratsigit, uani meeqqerivimmi nukami ilissi meeqqat qanoq kalaaliuminertoq tikulatigivisigit? Tassa assigiinngillat apeqqutaat piniartut qanoq tuniniaaneri. Qanoruna. Sapinngisamik pitinniartarpakkut. Aalisakkat ingammik. Ja. Ja. Pingaarnerpaatut. Qanormi soorlu ukua aamma meeraatisi amangajoqqaavi aamma suleqatigisarsimassavasi arlaatigut, qanoq suleqatigiikkulasarpisigit soorlu meeraataasa nerisassat eqqarsaatigalugu? Tassa suleqatigiittaqaagut, suleqatigiilluaqaagut. Assigiinngitsutigut saaffiginnittarput aamma meeqqat ilaat sapigaqartaramik. Taava sapigallit eqqumaffiginiartarparput. Ja. Ja. Ditte, tassa illit Ukiuni attalinngulersuni perorsaanermut ilinniarfimmi ilinniartitsisuuvutit aamma perorsaanermut tunngassuteqarluartut aamma nalunngisaqarfigaat. Uani tusakkatit massakkut eqqarsaatigissagaanni qanoq eqqarsarpit nerisaqartitsineq taavalu meeqqanut tunngatillugu? Uanga takorloorpara soorlu nunatsinni nammineq pigut, nunat pissarititaat nerisassat qanoq atorluarsinnaagutsigit annikillisarlugit qallunaamernit. Soorlu Islandimi aamma neqineq eqqusseqqusaanngillat, nammineq pitit atorniassagamikkit. Qanoq aamma nuanneq maani. Uagut nammineq pigut atorluarlugit. Ja. Aamma soorlu nunatta naasui atorlugit. Ja. Nammineq aatsaat tassa økologiskit. Ja, ilaa. Aap, ja. Taamatut uanga eqqarsaatigivara, uanga taanna sinnattua qilaarpara. Ja. Nammineq pigut atorluartigit. Ja. Pigut qanoq atorluartigisinnaavagut soorlu Kista illit eqqarsaatigalugu. Ja. Angalasarpusi aamma illoqarfinni inoqarfinnut assigiinngitsunut. Tassunga tunngatillugu siunnersuuteqassagama tassa soorlu nunatta pissarititai atorluakutsoorsinnaavagut, soorlu ingammik aalisagaq ajornanngitsuararsuarmik pissarsiarineqarsinnaavoq, pisiniarfinni akisuallaanngilaq, taakkua atorluakutsoorneqarsinnaavoq. Taava aasap ingerlanerani aamma imaattoq katersilluni, soorlu eqqaasaatut, qanormaa, panertitsilluni soorlu tamakkua. Aamma eqqaanngitsoorakku meeqqeriveqarfinnut tunngatillugu, tassa massakkut suliniuteqarpugut, meeqqerivinni nerisaqarnissaq, eller nerisaqartarneq siuarsarniarlugu. Aamma tamakkua aamma peqqutaaqataapput, nunatsinni nerisagut qanoq atorluarsinnaavagut. Kisiannilu aamma meeqqat peqqissumik, peqqissunik ileqqoqalernissaat pingaartillutigu suliniuteqarpugut, sulisut, meeqqerisut igaffimmiut suleqatigalugit uani suliniummi ilusilersueqataatippagut, piginneqataasutut misiginiassammata. Suli taanna suliniut ineriartorujoorpoq. Aamma pilersaarutaavoq angajoqqaat aamma ilanngunneqassasut, akisussaaffimmi annertunerpaaq angajoqqaaniikkami kisianni meeqqat annertoorujussuusoq 8 tiimit ilaa, annertoorujussuuvoq taanna piffik nerisarnerat meeqqerivimmi. Taamaammat meeqqeriveqarfiit ukkatarinissaat nerisaqarnermut tunngatillugu peqqinnerlu assut tulluarpoq. Ja. Ja, Ditta, illit nerisatit qanoq eqqarsaatigitigisarpigit? Massakkut uanga aamma tassa peqqinnartumik inuunikuunnginnama sivisoorujussuarmik sofarmiuullunga iffiaq qaqortukujuit sodavandikujuit ukiorpassuit tassami peqqinnanngitsumik inuunikuugama taava sukkulernikuugama. Taava massakkut nammineq aaqqinniarsarivara. Nakorsaatitunngikkaluarlunga soorlu kivittaaralunga, sapinngisamik aamma peqqinnartumik neriniarlunga. Kisianni aamma kivittaarisariarama uanga ajorinnginnakku nerinnattuunera. Soorlu neritortorujussuuvunga. Kisianni sodavanditussarnikuuvunga taavalu tii sioraasalissaarnikuullugu. Taamaasillunga immaqa 6 kiilomik oqilivunga. Taava qaammat tulliani aajuna misissorteqqittussaavoq naatsorsuutigivara aaqqeqqissimallunga. Qaffasissorujussuuvoq miileraluarami aamma sukkua. Taamaammat eqqarsaatiginiarsarisarpara kisianni neritortorujussuuvunga. Aap. Ja. Rosina, illit immaqa uani meeqqerivimmi meeraatissat immaqa nerisatigut, nerisamikkut immaqa peqqinnartunik nerinnissaat saniatigut aamma soorlu aalatilaarnissaat aamma eqqumaffigisimassa pissutigalugu aamma aalaneq peqqissutsimut ilaalluinnarmat. Ilaana meerartagut aneertorujussuupput, pisuttuartarput, sissamiittarput, qanoruna, qaqqanut angalaartarput, assigiinngitsunik sammisaqartarput, taavalu aamma maaji peqqissuusami aamma nammineq eqqaani tassani imaat sammisaqartarput assigiinngitsut. Kista, aatsaat ilanngutassiami takuarput tassa naatitarparujussuit akornanniittut apersorneqartut taakkua. Nunarput isorartoqimmat illoqarfiillu avinngarusimasuniittut amerlammata illoqarfillu tamarmik aamma naatitanut friskinik peqarneq ajormata, taava qeriissut eqqarsaatigalugit. Qanoq ukua naatitat peqqinnassusaat qanoq assigiinngitsigippata? Tassa qerisut naatitatut, qanormaa friskitulli imaat peqqinnartigipput aamma ukua soorlu qillertuusaniittut tomatit aamma tassa taakkua inuussutissartaqartupilussuupput. Taamaammat tunuarsimaarfigineqartariaqanngillat. Aap. Atorluarneqakutsoorsinnaapput. Tassami taakku uagut nunatsinni immaqa annerusumik tassa ingammik soorlu ukua sumiiffinni sikusartuni ila qaammaterpassuit friskinik naatitanik pisoqarneq ajoramik. Taamaammat taakku aamma tassami assigivai. Aap. Suu. Taava naggataatigut uani siunnersuuteqalaassagut isiginnaartunut qanoq siunnersuuteqarsinnaavit nerisassat naatitanullu tunngatillugu naggataatigut? Soorlu qanoq atorneqarsinnaanersut? Ja, ja, aap, naatitat. Immaqa imaat siunnersuuteqaannarsinnaavunga soorlu ukua pisiniarfeqarfiit assigiinngitsut massakkut torrattorujussuarnik opskriftikujunnik ajornanngitsunik videoarannguanit sanasalernikuugamik qerisut atorlugit soorlu mamarisavut.gl Pisiffikkut, Brugsenikkut, taakkua torrattupilussuarnik sananikuupput, taakku aamma misissorneqarsinnaapput, ajornanngitsuararsuarmik qerisut mamartumik qanoq sananeqarsinnaanersut. Ja. Assiliinerup silarsuanut maanna saassaagut. Titta, tassa illit ulluinnarni suliavit saniatigut assiliinermik nuannarisaqarputit. Siullermik oqaluttuarilaariarakku qanga soqutigilerpiuk assiliineq? Meeraallunga inuusuttuaraallungalu soqutigilernikuuara assiliisarneq. Unnukkut aftenskolemi fotortarnikuuvunga Nuussuup Atuarfiata kælderimi. Tassani negativikujuit assillu ersersartarnikuuvugut mørkerummimiilluta. Aap. Nuannarisorujussuuakka taamanikkut. Taava Danmarkimi nuukkatta 14 missaani ukioqarlunga aamma fotortarnikuuvunga. Kisianni aatsaat 2014-imi assiliivittaarpunga digitalimik. Ja. Wow. Siornatigut peqartuaannarnikuuvunga assiliiveeqqanik. Assiliineq nuannarisorujussuuara. Eqqaamavara ataatassanni, anaanannili pulaaraangama Miilukkunni. Atuagaateqarama assiliinermut tunngasut. Uanga soqutigersuataarlugu quppeqartarnikuuakka. Qaamani sorleq tulluarpaa kiinama assiliiniaraanni seqinnertumiinngitsoq soorlu taamatut. Aap. Ja. Taava suunuku assilissallugit nuannarunartinnerusaritit? Nuannarinerpaarpaarpaasarpakka angalaartilluta tassami assiliisarlunga pinngortitarlugu taavalu uumasut. Pissutigalugu soorlu nattorali nuannarisorujussuuakka. Taavalu aamma qipoqqat. Taakku oqarfigisinnaannginnakkit, sapaatiuppat nalunaaqutaq sisamanut piareersimalaaritsi. Taava tassani torrattassavassi. Taamatut uanga pueqqilaarit. Nalujuaannarpara torrallaassanerlunga. Ja. Nalunartuaannarpoq. Tassami aamma inuit pinnguaataanni aamma nuannarisorujussuuara assilissaaq. Atagulu torrallatavit ilaanni takusaqalaalerpugut, siullermik massakkut takusassarput tassaavoq angerlarsimaffeqanngitsoq. Asseq uani takusassarput una oqaluttuassartaqalaarpoq, qanoruna? Ja. Ilisimatusarninnut tunngatillugu massakkut sulinerma saniatigut ilisimatusarama perorsaanilerinermi. Taava allaaseriakka angerlarsimaffeqanngitsut, qallikkut allanngorsarneqarnermut qanoq sunniuteqarnersoq qamuuna. Imminut tatiginermut, imminut naleqartinermut, imminut qanoq isiginermut. Taava asserpaaluupput, taakku allaaserivakka, tassami upernaamut tunniuttussaavara speciale. Nuannisarsuataarpugut tassani assiliisaqattaaratta. Ammallutillu nuannisangaatsiarlutik 7 tiimit ingerlaneranni. Arnat pingasut, angutillu pingasut. Nuilerisat pingasut suleqatigalugit. Ja. Taavalu sponsoreqarluta. Alutornavippoq. Taava Assip tullia aamma oqallisaallualaavittartoq tassa Hans Egedep assinga takulaassavarput una. Ja. Sunaana, susoqartoruna? Tassa ukiutoqqami unnuaqeqqaliivissoq. Hans Egedep eqqaassutissaat eqqaanukarpugut ikinngutiga ilaqutaalu. Assiliiartorlunga tuapannguit tungaanut assiliisaqattaarama illoqarfiup tungaanut assiliisaqattaarlunga. Taava Tunumi qiviarlunga, torrangaarama aamma avannarlerninngaanniit qummoroortaqattaartoq. Taava misilillugu assiligakku tassani. Assit pingasut taamaattuupput qalipaatit assigiinngitsut. Kisianni una nuannarisorujussuakka qanuuneq. Torrallattoorlugu. Aap. Taama pinianngeruttorlugu. Aa, taamatut pinianngeruttorlugu. Taava aamma tassa aatsaat oqaatiga uumasut assilisarlugit, ila nuannarisarlugu isumaqatigiiffigisinnaanngilatit, qivialaarit imaluunniit. Imatut inissilaaruk, ja. Inissilaaruk. Kisianni taava nattorali torrallaqqinnaarsimavoq aamma qiviaqqeqqinnaartorlu aajuna atagu takusinnaavarput. Qangaana sumilu? Fiskebyminngaanniit assiliisaqattaarluta. Torrallatani ulikkaarpoq ulloq taanna. Ja. Ukioq immaqa 2015-ioqqooqaaq. Allaanngivikkami, allaanngivinnami isigeqqeqqissaaraanga. Ja. Isigeqqeqqissaarpaatigut. Aap. Isigivassi. Ja. Aap, atagu, uterfigeqqissavatsigu maanna ilittut aamma soqutigisalimmik takusaqartussaavugut tassa. Suleqatitta Maniitsumi, Paalu Møllerip, Maniitsormiut assiliinermi nuannarisalik aamma apersorpaa taassumalu uumasut pinngortitarlu aamma assilissallugit nuannarilluinnartuuai. 32-nik ukiullip Inutsiaq Kreutzmannip sunngiffimmini assiliineq nuannarilluarpaa. Assiliisarneq soqutigisarivara. Tassa ulluinnarni immaqa oqarluaannarani ullut tamaasa assiliivik tigusarpara. Aamakkulu assilisaata ilai. Suna tamarmi aallartiffeqarmat Inutsiaq Kreutzmannip oqaluttuaraa 2010-mi sulinngiffeqarluni angalatilluni assiliivini siulleq pisiarisimallugu. Tassa soqutigisarilernikuuara feeriarluta, nuannerunartillugu taamatut sammisaqalaarnissara aallaqqaataani aallartillunga assiliinnartarlunga taavalu immaqa pinnguarilaarnissaa nuannerunartillugit. Tassa ukua atortuutikka. Assiliiveqarpunga marlunnik Canoni 5D taavalu 6D. Aamma allamik assiliiveqarnikuuvunga tassa pitsaanerusunik nuukkiartuaarusoqarnikuuvunga. Ja, ilikkagaqarnikuuqaanga aallarteqqaarninninngaanniit massakkumut. Taavalu qanoq ilioruma pitsaanerussanersut ilikkarnikooriarakkit suullu pilerinarnerunersut suullu atorakkit pitsaanerunersut ilikkarnikuullugit. Assiliinerup silarsuaani sammisinnaasat amerlaqimmata assiliisartut amerlanerit aalajangersimasunik assiliinissaminnik nuannarinerusaqartarput. Pinngortitami assiliinissara nuannarineruara aamma soorunami allanik assilissallugu nuannarivaara uumasut. Makku immaqa inornalaartortai ulluinnarni takuneq ajukkagut. Immaqa imaaniissappata qipoqqaat imaluunniit timmissat nattorallit taakku soqutigisarujussuuakka pinngortitamiippallu, unnukkut arsarnerit ullorissat assiliissallugit nuannarisorujussuuakka. Inutsiaq Kreutzmannip assiliisarnera assigiinngitsunik maluginiarneqartarpoq. Assersuutigalugu suliffeqarfiit ICA-minni kusassaatissaminnik ilaatigut pisiffigisarpaat. Assilisaminik saqqummersitsinissaanut kajumissisarneqarnermi kingorna saqqummersitseqataanikuuvoq. Assiliisartutullu suliassat assigiinngitsut ilagaat nalliuttorsiornerni assiliisuuneq. Assiliisinnaanerlunga apersuisarput, aperisarput, apersortittut immaqaluunniit katittoqaleraangat imaluunniit kuisittut imaluunniit arlaat nalliuttorsiortut. Soqutigisarpakka aamma uannut iluaqutaasarami. Assilisanimmi pissasoqartillugu Inutsiamut marloqiusamik iluaqutaasarpoq. Assiliinermut atortorissaarutit akisusinnaasarmata assilisani iluanaarutigilaartarpai. Kisianni aamma aningaasatulli naleqartigisoq allatut iluanaarutaasartoq tunisinermi aamma malinnaasarpoq. Nittarsaanneqarneq. Taava pisiarigaangamikkit allanut nittarsaattaraamikkit. Immaqa inutit assilisai. Taava allat takugaangamikkit nuannarisarlugu taavalu aamma ilaqutaasut imaluunniit takunninnikuupput uanga saaffigisarpaannga piumanersunga assiliinissannut. Assiliinermut aallussinissamik aallartikkusuttunut kaammattuutissaqarpoq. Assiliisalerniarutsi kisianni uanga kaammattortuartarpakka, nutaanik takullunga assiliisarnermut soqutigisaqartumik takugaangama Facebookikkut imaluunniit Maniitsumi, kaammattaarisarpakka. Taava immitsinnut ilikkarutta tassa aneertarpugut. Neriuppunga aamma allanik peqartassasoq peqartuaannassaaq, nutaanik takugaangama nuannarisartorujussuuara uanga. Immaqa oqaannarani aneeqatissaqartalerneq soqutigisaqaqatigiilluni aneerujoorneq. Tassa massakkut tassa titartakkani filmiliaq nunatsinni pisimasuutitaq maanna tassa suliarineqaleruttorpoq. Filmi tuluttut oqaasertaqartussaq aappaagu piareertussatut ilimagineqarpoq. Suliaqartoq nunatsinni eqqumiitsuliortutut ilisimaneqarluartoq oqaloqatigaarput. Titartakkanik filmiliaq nunatsinni nunaqarfiit ilaanni pisimasuutitaq tamassa suliarineqaleruttorpoq tuluttut qulequtaqarluni Raven Girl. Filmi nunani tamalaani takutitassatut suliaagami tuluttut oqaasertaqartussaavoq. Suleqataasoq tassaavoq eqqumiitsuliortoq ilisimaneqarluartoq Nuka Godtfredsen titartakkanik Andalamik aamma Tutineq siullermik suliaqartutut ilisimaneqarluartoq. Nuka aamma Lisbeth Valgren suliamik aallarnisaasutut ingerlareerlutik suleqatigisaat amerliartorput. Tassa maannakkut soorlu suleqatigiit pingasuuvugut, Andala Company, taava Angel Film, taava Nørlem Studio, maani Danmarkimi. Taava nunat allaninngaanniit nunat arfineq-pingasut maannakkut suleqataat imallit neqeroornikuupput. Taava pingasut maannakkut tassa aalajangersimasumik suleqataallutik ineriartorteqataapput. Taamaammat taanna filmi tuluttut ingerlassaavoq. Taava soorunami atsii, tegnefilmimi inuttuassat atsii kalaallit ateqarput. Taava aamma tamakku taaguutit soorlu nunaqarfiit taaguutit taava Sassuma Arnaa, Tulugalik nunaqarfik. Tamakkua kalaallisuunngorlugit atsersornikuuarput. Oqaluttuaq uani nunaqarfinnguami Tulugalimmik ateqartinneqartumik pivoq pingaarnertut inuttaasup Malinap nunaqarfigisaa. Malinap isikkussaa tamassa Nuka Godtfredsenip titartaqattaaleruttorpaa. Nunaqarfimmi inuuneq ullutsinni pisimasuutitaavoq taamaattorli. Aallaqqaammut suliarlugu aallartikkamikku soorunami aalajangerparput oqaluttuaq taamaattuusasoq, soorlu ulluinnarni ullutsinni inooriaaseq atorlugu. Taava immaqa oqaluttuatoqaatitsinni akulerussorlugu. Nunaqarfiup Tulugallip isikkussaa Nuka Godtfredsenip suliaraa soorlu uani takusinnaagipput illut isikkui ilisarnarluarput aammalu kioskinnguaqarluni. Taamaammat nunatsinninngaanniit isiginnaartissat soorlu Kalaallit Nunaanni takunnittut soorunami taakkua ingerlaannaq ilisarsiissaasarput, nunaqarfiup isikkua qanoq isikkoqarnersoq, illut ullumikkut qanoq isikkoqarnersoq. Tassinnaatut aamma soorunami avammut, avataaninngaanniit isiginnaartussat aamma soorunami piviusunut eqqutaralugu ilisaritsitsisuugut taamaalilluta nunaqarfiit qanoq isikkoqarneranut nunatsinni. Filmiliortarfiit Angel Film aamma Nørlum suleqatigalugit suliaq ingerlavoq. Suliallu killiffia Frankrigimi illoqarfimmi Bordeauxmi takutinneqarmat soqutiginnittoqarluarpoq. Una nuannarnerpaasarami nuannarineqartartorujussuugami, allakkaalaarneq aamma pissagalugu aatsaat siullerpaamik tegnefilmi suliami taamatut takutinneqartarami soorlu nunatsinninngaanniit oqaluttuaq. Taava una Sassuma Arnaa oqaluttuassartaa ilaanera taanna nuannarisartorujussuuaa taamatut takigaangami nunatsinninngaanniit oqaluttuaq, aatsaat siullerpaamik tegnefilminngorlugu. Tegnefilmimi suliamik takunniikkaangami. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani sammisartakkagut assigiinngitsut takutilaarusutagut. Eqqaamallugu marlunngorpat toqqaannartumik aallakaatitsissagatta, isiginnaarluarisi, ajunnginniarisilu.